None of you can deny that what I'm saying is the truth. You know it's the truth. But either you won't write it, or you're too cowardly to speak it because you want some favor here or favor there. So because you can't talk, you are muzzled. I'm not. I'm a free black man. And I didn't come here looking for a handout. And I really don't think you need one. Your problem is that you think you need a handout. Everything you need is right under your foot, but you're looking everywhere else for help instead of to yourself and what you can produce for yourself. This is Africa's dilemma. UTM. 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 Tsogolo lathu. Tsogolo lathu. Tsogolo lathu. Chindi kwa Dr. Dalitso Kabambe, president wa UTM, mwenyeso president wa chama hicho. Kabambe. Pokerani Chitizino, Regional Governor Oliver, Honorable Oliver Miyawa, pokerani Chitizino. President, nyamwe muna ulendo utali, mufumenge pano, mutenge kwa hoho, mwamfika kuchampira, mwamfika kwa jenda, mwamfika kwa mbangweni, kwa chafisi, kwa mfeni na kwa njuchi, mwantora mamitini yake yanga mgumu. Mzungureza wa President nicheme Mama Elizabeth Mwentete kuti watijulire na chisopo. Uyu kulikosa tilondege tikulonda. Pembele tamuongani fumu, tamuongani Kristu chifukwa cha chitema chinu na msimu winu mwaelesa walendo vitu kufuma kutali kuangula kutakafika pamalo aya. Tikusemani pa nyumba ya sono kuti kutitangilie na kutilongoza pa maprogramu wose awo tili nawo pano. Mwambe nase dada na kumana nase musina la Yesu Kristu taloma na kuweya, amen. UTM! UTM! Suguratu! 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 Kabambe! Kabambe! Oliver Miyawa! Oliver Miyawa! Chindi kwa Dr. Daliso Kabambe, muli president wa chipani cha UTM, kwenso mweke president wa chama chikwamba pa 16 September pano. Chindi kwa Mama Bridget Kabambe, chindi kwa Regional Governor Honorable Nengezi Ziwa, a candidate youth kuna utemeka Honorable Oliver Miyawa, Director of Women Bridget Ngoma, Agogo Jamson Shawa na Mafumosa kwa Makala Mpokele Chizimu, Kalisto amama na kupemperera wamama na wadada wa president nampokerani kuno ku Raiply, kuno ku Chikangawa. Vanhu vakondwa kumona nimwe, vanhu vafumira kuno kuChikangawa, vafumira kuno kuRaiply, vafumira kuno kuChikangawa, kwezina la kuti Chikangawa likuwakumbusira vintu hivyo kukakhala makonda kachena. Vakaona chigomezo vaSaulos Klaus Chilima, wanandi ava vatu vataika Saulos Klaus Chilima pakuti vakazamuvhota vakausako mpaka ino matikapereka zina lino tikupikisaneke nawo ndipo alikukalembesa kuti vakamuvhoterani. Mulengo winu kutali wa president kunzomereze ndichema group gentleman Jamson Shawa mwakutumula nkanawa mpokerani kuno kukwawo. Enya bwana, mutipupute masozi tave na mzimba, tikulira ise, tikulira ise kuno masozi itu amale mafu. Nipereke nchini wa presidenti wa chipani cha nchini wa mama wawo wa nyumba nchini za kumwendelerani pereke nchini, nipereke nchini kwa kansalala wawo abo wakwenda nawo umoza, nipereke nchini kumafumu wose azetiza pano, mavhejeti wose na tose isetiza pano mwakukondwa, nchini zikumwererani. Ungani mwakulikira apresidenti vana ulendo utali kwenye vayiva pano kuti vatipe komoni ine nane mumalo mwa vanyane takondwa tumenya bwana kukala ivi ni vya kusova kuti presidenti wa zepano vya kusova hivi. Unenezwa tata. Tawiro tindamuone papa. Na mazwala ine niyoye kuti naima pano mumalo mwa chigawa chino chose kuchikangawa mpaka kuya kumizi uko patande kukamwanjindi mpaka kose kose. Presidenti wakuwa wa malogamoza ngati wakuwa wa chalo chose isande Chitipa ya ine lazima pano ntchito yane njakumpokererani bwana. Kono pambele ningafike apo niyoyeretu twane utoni ninato bwana kuno kuno mwafika kuno kuchikangawa kumpoto suzgo lake ndakuti umumukwendera nzena mulende na mupata wa kuti nyengo zinyambe mukalime ziyende kumizi uko. Papala mwangu mungaluka kumizi olo kamwandindo olo patande olo pakativi uko ivi tingadandaula pano ndimwankagona na maso pachinja kuchiona na maso ndiko kuchita chitima kuti nati weni ndiko uli niyo woyenge mdoko waka niyo woyengeko kumizi uku kukaya uku ndiko kuligoma la Malawi pano mpatile dini pano tikukumanapo pano kweni goma lenileni lili kukaya uko malamuka kuba kuti muone suzo ni ili lili kukaya kukaya uku tina suzo kweni ine napemphanga nangauli pandi mazuva ya mara nzepadoko mwankatolako kuti kutsengere mkanjireko manyi kamwandini manyi mwanjani mkaoneka yayi nyengo ya mara kweni mumanye kuti ine ngwiwo ya pano ndine wokamwa mphimbi sono para mwaka wina vanhu vakuyoya kale kuti muwine. Larara larara kweni awombeneko va Malawi ava vachinamata sono muzakajumha apo ikukumba kuti muzakati yendere kumizi nkhanira muzakaone masuzo aya vari kumuzi kwa apa tikuyowoya mukuyowoya pagoma mukwiza pa Vichman mukwiza ku Blantyre mukwiza ku kweni kumizi vanhu vakusuzika mwamuyowoya kuti Malawi cha mwamuyowoya kuti mnyasalani na mnayoyera manya mulivalala mukumanya muza mufisa hivyo kuti mukaoneka kana katingayoya masuzo mukukaona yayi kweni yali kumuzi kuli sukulu izo vana vakukhala pasi nanga kweni kuboma mkuti masambiro gakwere kweni vana mmakilasi vakukhala pasi sono vana vanakazi vakhala kuntazi msambizi wali uku kweni msambizi wafumba fumbo mwana wakubakuka wakusuzika muzakarute kumuzi ndiko muzakawondere mavhoti kuti kamuvhoterani vagara pamupano. Namazvo aya niyo yekuti ine mumaro machigava mumaro mavanyane kuno tikupokererani na maoko vaviri kweni kumukani nayowoya Yewo chomeni bwana. Kuonga chomene Gogo Jamson Shaw. UTM. UTM. Sogolatu. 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 Dr. Daliso Kabambe. Dr. Daliso Kabambe. Mtanyawa. Mtanyawa. President mwene chigomezo tikwamba pa 16 September kuno ku Mzimba East MP wa wanthu awa wawenge Honorable Oliver Chiluwa. Ndera mumvomereze nimchemenga Honorable Oliver Chiluwa Myawa kuti watauze vanthu pakamara kutauza vanthu wamuseni imwe kwemkewe mwake mkatimo imwe kunapembekeso Honorable Oliver Chiluwa Myawa mulongolengeso awo ni mashado council kuno Oliver Honorable Oliver Myawa fikani. Wenu leka ndaka niweko Niweke nchindi kagogo Jamson Shawa na mafumu imwe mose muli apa a president mumaonera manye mutanthu akutemani yonse yakhala aya ni mafumu ino nchindi kwa imwe ago a president witu Dr. Daliso Kabambe nchindi zikumwenyererani vamama vitu vakutemweka vampakete asakondwa na vanhu palavinonese makansalazi ane abwana ise kuno vanhu vakufumiranga kutali kutali mwasoka wamoza na makansalazi vakufumira kumzuzu kwa thingi galimoto mangwijumba vandafike yayi kweni moza walipo honorable Lale fikani kansala Lale fikani kweniso Chamwambirira a president munisomereze munyengo iyi chifukwa ile nkhwimira chinyamata wose kuno kuwarula wote kweneso mzimba isi soni kumbani mfumbeni mwa chinyamata mwanyane mwakamanya aka utavichi aka tikakulanga zilinga mwahuno mukula zilinga mwaonga chomene aka mwakamanya aka bendera ise tawatumbuka tikakulanga zilinga aka mwahuno tukula zilinga mwaonga chomene aka mwakamanya aka nivichichi tikakula zilinga naonga chomene ngamphalira ninga kunena kuti 2025 kugwiza mashini ya economy ngayoyaka kuti Kabambe ni mashini azimaona mashini azi mashini yafika mashini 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 Kabambe mashini Oliver mashini Imagine mashini. Yochomene abwana kuno ndiko kumzimba East boma ili ndi kuluchomene kwendiso kuli vanthu anandi vanthu ava likulembesa kuno vakwana 33,000 pauno timphepiseni tayembekezeranga kuti vanthu vanga vanthena yayi vanthu kuno vakuvanga vanandi kweni namakuzira vipani vawanyithu ava ava mbanalisomene waka kweni apa ise pakuti UTM ndiyo kuno yakutemweka chomene kulikonse uko naluka kusanga vanthu. Vanthu vanandi nanga iwe door to door tikusanga vanthu vanandi and vanthu vanandi valilanga kuti vazakamuoneni. Taezesa kuti tikatole vanthu ndegalimoto inyaka ili kuya utakupuha kuwatereka palafikenge pano vamsangeninge yayi vadanda ulenge chomene. Vanthu vanandwe na vari mntowa vanandi vanyaka kufumira ku Lusangazi kuzafika kuno vandafike yayi wose awo chikosa kuti vakumtemwani wose awo vakumtemwani. Sono nkumba kuti imwe mwa vanthu muvaphalire mwekha kuti muzamvota pa 16 September. Azamvota. UTM, UTM, Sukulu watu, watu, September Dr. Kabambe. 16 September Dr. Kabambe. Nangaoli pakuyawa chicho. Ale ngoma. Ise Johnson. Mzimba East moto. Hapana pala mkakulikanga kuti Dr. Saulos Chilima walikufira kushikangawa malo yake mphatali yayi mphene papa Beniso apo akanyamukira Saulos Chilima papakiza ndege mphaserya Zikalira apa ndege ikaona kuti ya solar direction ikazunguliranga pali chivanja, ikazunguliranga pene papa, ikala kuti matayara yakizakale nane nkhawakwene kuno kweni masoka ikatondeka kutera mchivanjamo ikakawira kuchondo uko. Vanthu ava vana chitima na Saulos Chilima. Vantu ava vanozeka kuti pa 16 September vazamshura ndopa za Saulos Chilima. Vantu ava vakuti vazamuvoterani imwe ya bwana Dr. Daliso Kabambe kweniso ine na mwana wawo na vanyane makansalasi wose vava kuti vaona kuvawa kuvawa zviri kuwapeteka andu azamwezera mwankhaza mulindise waka vakuyoya kuti iwo vavakumba vachaye muhwere vakubheka kumaso yayo vana mantha yayi vazamvota andu vamvotera ninge sopala mukwenda kuno merengere kuti voti inu iliko kale titoenda kwene nawo vakuyoya chimozamoza kuti vazamvoterani. Takulika kuti abwana vaendenge mtunda utali kweni ichivalilanga vanthu pasi apa vakutifetereza wadula chomene. Musayenga kutifetereza ni 178,000. Kweniso kuno vanthu vakupokera makuponi mbachoko waka panenge na 100 vakwana yayo. Kweni nayo vakuti vanthu panopera palepai pali vanthu 1700 kweni wose avakumba kulya. So ndimwe abwana nayo vakuti pala mwawina fetereza uzama pa 50,000. Ni munthu wa masomphenya, munthu wa kutemwa vanthu, munthu wa kutemwa chalo chake. Timuongeni chifukwa chakuti imwe nimwe munthu weleyo kumanya vandalama ava vanyengo ila Bingu wa Mutharika wakaiwanga kuti ntchito za maoko yane zinichitira umboni ava ndo wakapa mpika wa ndalama. Kuti kuti mwamuno yendesereka boma ndikuti vinthu venge makora chomene. Sono timpempheni tapempha kale vanthu kuti muzakavoteni. So taimbireko kuti akabambe ava tivakole makola mutefyesa. Akabambe ava tivakole makola. Akabambe ava tivakole makola. Bwana walipo tivakole makola. Bwana walipo tivakole makola. Niwashukuru Bwana. Nchende zipite kwa imwe kukoshawa na watu witu wonse muli pano ulemu wanu. Nchende zipite kwa mama Kabambe amene muli pano, kwa Richard gavana witu, atereka amayi, atereka anyamata na konse aku region, ulemu wanu. Nchende zipite kwa shadow MP amene mukhala MP kuyambira mulungu wamawa, komanso a shadow councillor amene mukhala councillor kuyambira mulungu wamawa, ulemu wanu. Ulemu amayi wonse amene muli pano, anyamata moralo wonse, ulemu wanu. Atisi gavana ndi makomiti ano, konsese gavana makomiti ano, amayi ndi abambo tonse, modire mose ulemuli makora chomene. Dziko la Malawi, a World Bank akuti ndi dziko losaukitsitsa pa dziko lonse lapansi. Amalawi 75 mwa Malawi 100 aliwonse ndosauka kwambiri. Amalawi 91 mwa Malawi 100 aliwonse alibe ntchito, akusowa ntchito. Amalawi 65 mwa Malawi 100 aliwonse chaka ndi chaka amasowa zakudya. Amalawi 51 mwa Malawi 100 aliwonse ndife afupi chifukwa mmene timakula timasowa zakudya. Mukayang'ana zipatala zathu muli mavuto ambiri. Mukayang'ana masukulu athu ali mutali mutali, mulinso mavuto ambiri. Misewu yathu, agogo achawa manena kumidzi kwathu misewu yosakhala bwino iya. Amalawi 91 mwa Malawi 100 aliwonse nyumba zawo zilibe magetsi, zilibenso madzi. Chonsecho takhala tikumasankha atsogoleri zaka 5 zilizonse. Akamabwera, tikamasankha, amabwera kumatilonjeza muzidzadya katatu. Awadya katatu apandani? Akamabwera amatilonjeza, anyamata mudzapeza ntchito. Wapeza ntchito apandani? Achakwera akupanga campaign 2020 amati fetereza adzakhala 4000 kanthu kake. Wagula fetereza 4000 apandani? Achakwera 2020 amati adzapereka ngongole za NEEF kwa bizinesi. Walandira ngongole apandani? Achakwera 2020 amati mitengo ya zinthu idzatsika. Mitengo ya zinthu inatsika? Malo motsika, mitengo ya zinthu inakwera. Nzona ndikatchula chinthu ngati chakwera mtengo, muyankhe kuti chakwera. Ngati chatsika mtengo, muyankhe kuti chatsika. Mufuule, tamvana? Ndiyambe. Chimanga, chakudya, chovala chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani? Munthawi ya kampeni ngati ino, andale amabwera kutsapana kampeni tiyavotere, ndi amatinamisa zambirimbiri, koma akatenga mpando, akawina, amangokhala ku Capital Hill ng'ombe azimali awo kulembana ntchito, asimakhala kumene kucha. Ife Amatiiwala, amangotigwiritsa ntchito ngati makasu. Nthawi ngati ino tiavotere. Tikavotera, ngati tavotera munthu wakuthyolo, amatengana alomwe okhaokha. Quota system. Ngati tavotera munthu wa mulilongwe, amatengana achewa okhaokha, ena tonse kutiiwala, samatisamalira iya. Lero pa ballot pa Mulungu amawa pakakhala mapresident ambuyo mwatatu. Ndikufuna ndipempheni, musiyang'ane kuti kodi awa ali president, mmene amalowa president moyo wanga unali bwanji? Mmene amaliza president moyo wanga wasintha chani chabwino? Kuti awa mmene amalowa president, kwathu kumudzi kwathu kunali bwanji? Misewu inali bwanji? Masukulu anali bwanji? Zaumoyo zinali bwanji? Mmene amamaliza term yawo, kodi kumudzi kwathu misewu imene akonza ndi ingati? Masukulu amene akonza ndi angati? Zipatala zimene akonza ndi zingati? Kodi moyo wanga, njala anayikonza munthawi yawo? Moyo wanga, anandilemba ntchito? Zinayenda bwanji moyo wanga? Tizifunse zimenezo tisanavotere. Ndiye ndifuna ndikupempheni, pa Mulungu amawa amene tikavota, tikavote mwanzeru, tikavote mwanzeru. Tisavotere atsogoleri amene alephera mbuyo. Mukandifunsa ine, mukandifunsa ine, mukandifunsa ine, poyang'ana umphawi uli Malawi muno, poyang'ana njala ili Malawi muno, poyang'ana mavuto amene tinawo Malawi muno, poyang'ana kusowa kwa chitukuko chili Malawi muno, atsogoleri athu onsewa analephera ntchito. Chotero musavotere ya analephera ntchito iwowo. Muona kuti ife anatisiya amene tililimu, madera athu anasiya amene alilimo. Koma mukayang'ana Amalawi olemera kwambiri dziko lino, mukapeza iwo aja ali amodzi Amalawi olemera kwambiri. Asanalowe president anali nyumba imodzi, anali mgalimoto imodzi, anali ndalama zochepa. Mmene akhala president wa dziko losaukali, pano ali pa map ngati olemera kwambiri dziko la Malawi. Analemera pa katangale. Katangale nde wapangitsa akapezeke pamene paja. Katangale ndamene wativuta dziko la Malawi. Ndiye ife mu zaka zonsezi takhala tikusankha atsogoleri osaganizira za moyo wathu, ongoziganizira iwoka, namapanga katangale wawo, nalemera ndi abale awo, ena tonse anatisiya ndikuti wala. Ulendo uno tikapangisa ife, ulendo uno tikapangisa ife, tikavote mwanzeru. Ulendo uno tikavotere UTM. Ulendo uno pa president mukavotere ine Dr. Dalitso Kabambe, pa MP mukavotere a shadow MP athu Mayi Olipa Muyawa, pa kansala mukavotere makansala athu aja amene mukuwadziwa aja. Mukavotera ife a UTM, tidzapanga zinthu zinayi izi. Choyamba, tidzakonzanso chuma cha dziko la Malawi chimene aChakwera chiononga chibwerere mchimake. Ine ndine dokotala. Udokotala wa ine siwoti mukadwala litsipa ndikuchiritseni, yayi. Udokotala wa ine ndi wa zachuma ndi chitukuko. Chuma, Chuma cha dziko chikadwala, ndalama ya dziko ikadwala, ikapenga, udokotala wa ine ndaphunzira ine, ukatswiri wa ine, kuitenga ndalamayo monga dokotala amapangira kuchipatala. Mukakhala ndi zotupa m'mimba, amakung'ambani, kukutsekulani, kuchotsa zotupa zija, kukonzakonza mimbamo ndi kusokasoka, inu ndikuchira. Ine udokotala wa ine, ndalama ya dziko ikapenga, ikadwala, ikamwa madzi, ukadaulo wa ine, ukatswiri wa ine, kuicheka ndalamayo, kuitsekula, kuchotsa zoyipa mkatimo, kuisokasoka bwino. Mukayiona ndalama ya Malawi inatha ntchito. Lero mukatenga 20 kwacha, ili useless. 50 kwacha, useless. 100 kwacha, useless. 200 kwacha, 500 kwacha, useless. 1000 kwacha, useless. 2000 kwacha, useless. 5000 kwacha, useless. Ndalama yathu inasokonekera, inataya mphamvu kwambiri. Pachifukwa ichi ndalama tisikumagula china chilichonse cholozeka iya. Kale tinkagula chinthu ndi 1 tambala. Kale tinkagula chinthu ndi 2 tambala. Kale tinkagula chinthu ndi 10 tambala. Kale tinkagula chinthu 20 kwacha. Lero sikupreso china chilichonse. Ndalama yathu inatha mphamvu. Anzathu Zambia ndalama yawo, anzathu aku Kenya ndalama yawo itatha mphamvu ngati yathu, anayipanga operate ndalamayo, kuyikonzakonza ndikuyipatsanso mphamvu. Ndalama yathu ya Malawi kwacha ikufunika tiyikonze, tiyipatsenso mphamvu ngati kale. Azitsogoleri amene akhala pakatipa, chimene amachita ndikupanga devaluation, kugwetsa mphamvu, kugwetsa mphamvu, kugwetsa mphamvu, kugwetsa mphamvu ya ndalama. Zotsatira zake zinthu zimakwera kwambiri, fetereza ndi mitengo ya zinthu zina zonse kukwera kwambiri, kwa ndalama yathu inatha mphamvu. Ndalamayi ndiyofuna kuipatsanso mphamvu. Chotero ife tikalowa mboma, ntchito yoyamba tisapange ife ndikukonzanso chuma cha dziko lino. Ndalama ya Malawi kwacha ikhalenso ya mphamvu ngati kale. Tikapanga zimenezo, fetereza mtengo wake sudzadutsa 50,000 kwacha iya. Tikapanga zimenezo, tikapanga zimenezo, ndekuti tikamagula zinthu kunja, chifukwa ndalama ili ndi mphamvu, zonse tizigula kunja zija, kaya ndi sopo, kaya ndi mafuta, kaya ndi shuga, chilichonse timagula chija ndi ndalama yathu, chifukwa ili ndi mphamvu, ndiye kuti zinthu zonse mitengo yake idzatsika. Chachiwiri chimene ife UTM tidzapange tikalowa mboma ndiye kukonzanso ntchito za ulimi Malawi muno. Yes, bwana. Ntchito za ulimi zofunika kukonza. Tidzayambiranso fetereza subsidy program tinkapanga nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika. Mu nthawi imene ija ine nali budget director. Tata Kudo, Dr. Goodall Gondwe malemu anali Minister of Finance. Timagwira ntchito ndi malemu a Bingu wa Mutharika. Tidayambitsa fetereza subsidy program, kumapereka fetereza wotsika kwambiri kwa alimi onse a dziko lino. Program idzayambiranso. Komanso tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za ulimi wa mthirira, ndicholinga tidzatsirire 1 million hectares dziko lino la Malawi, tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Ndiye mbali inayi, fetereza watsika mtengo, sakudutsa 50,000 kwacha iyayi. Mbali inayi, tayamba fetereza subsidy program, alimi akulandira fetereza. Mbali inayi, talimbikitsa ulimi wa mtherera, tikulima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikatero ndiye kuti nkhokwe zidaliko mu nthawi ya malemu a Bingu wa Mutharika zija zidzabwereranso, tidzayamba kudya katatu. Chachitatu, ife UTM tikalowa mboma tidzakonzanso nkhani za ulimi wa fodya m'Malawi. Zambia pomwepa apa fodya wa amagulitsa $6 per kilo, pamene kuno amakhala $1, $2, $3 ndi masensi ake. Ife tikaonetsetsa tatenga ogula ku Zambia pa $6 per kilo adzayambenso kugula kwathu kuno kumisika yathu. Tikapanga zimenezo ndiye kuti alimi ahona onse adzatha kumapeza phindu pa ulimi wawo wahona. Chachinayi, ife UTM tikalowa mboma tidzayika ndalama yokwana 500 biliyoni kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitale amadera. Lero Malawi amayitanitsa zinthu zambiri kunja zimene tingathe kumapanga tokha. Mwachitsanzo, kuno timalima mtedza, tikhale ndi mafakitale opanga mafuta ophikira kuchokera ku mtedza. Timalima soya, pakhale mafakitale opanga mafuta ophikira kuchokera ku soya wakuno. Kuno tili ndi ng'ombe zambiri, pakhale mafakitale opanga zosiyanasiyana, ma sausages ndi zina zotero. Zikopa zonso, pakhale mafakitale opanga nsapato kuno ku Mzimba. Timalima tomato ambiri kuno, pakhale mafakitale opanga tomato sauce konkuno. Ndiye mafakitale onsewa adzalemba ntchito achinyamatatu. Chachisanu, ife UTM tikalowa mboma tidzaonetsetsa tayika 500 biliyoni kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi, ndi cholinga mzaka 5 zoyambirira za UTM tidzatsekule migodi 10 idzalembe ntchito achinyamata m'Malawi muno. Dziko la Malawi Mulungu analidalitsa ndi migodi yosiyanasiyana. Pa nyanja ya Malawi tili ndi mafuta, kuno kukanyika tili ndi mgodi wabwino kwambiri, tilinso ndi mgodi wina timapita ku Karonga, ku Chitipa ndi madera ambiri a dziko lino. Tili ndi miyala ya mtengo wapatali, tili ndi golidi, tili ndi ruby, tili ndi uranium, tili ndi titanium, tili ndi bauxite, tili ndi rare earth, tili ndi graphite, tili ndi zambiri. Chotero ife UTM tidzayika 500 biliyoni kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi, tidzatsekule migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira. Ndiye achinyamata momwe muzipita ku Joni, South Africa kufuna ntchito, mupeza ntchito ku migodi ya dziko lomwe lino, muzikalandira masalari amene mukanalandira ku Joni. Chotsiriza, pofuna kuthana ndi mchitidwe wonena kuti kumene kuchokera president ndi kumene kumapita zitukuko zambiri, maprojekti ambiri aboma. Mwachitsanzo, lero aChakwera kuchokera ku Lilongwe, mukaone ku Lilongwe amanga misewu yabwino, apanga maprojekti ambiri, pamene kuno adatilonjeza Mombera University sanatimangire, adatilonjeza Odo Airport sanatimangire, adatilonjeza zambirimbiri sanatipangire, adapanga zina kumene president akuchoka. Pofuna kuthana ndi mchitidwe oti ndalama zambiri za boma zimapita kumene president akuchokera, ife UTM tikudzasinthanso machitidwe a budget ya dziko lino. Tidzaonetsetse budget ya dziko lino tikumapereka 100 billion kwacha ku council iliyonse ya dziko lino. Tikapanga zimenezo, ndiye kuti tafananitsa maboma onse popanda kusankha kwa president okha. Zili ngati federal type of budgeting. Ine ndakhalako budget director m'mbuyomo. Izi ndikunena ndikuzidziwa. Zofunika kusintha budget yathu kuti tionetsetse boma lililonse ndalama yochepa ingalandire ndi 100 billion kwacha, budget ya boma. Tikapanga zimenezo, ndiye kuti aboma amsimba kandalama zimenezi akonzere misewu, akonzere zipatala, akonzere masukulu, akonzere zamagetsi, akonzere zamadzi. Tikapanga motero, chitukuko chikhala chimapita malo aliwonse dziko lino la Malawi. Chotero ndife tokha UTM amene tili manifesto abwino kwambiri, manifesto okonza chuma cha dziko lino, manifesto okonzanso zaulimi tizidya katatu, manifesto wobweretsa mafakitale, anyamata apeze ntchito, manifesto wobweretsa migodi, anyamata apeze ntchito, manifesto yochotsa ndalama Capital Hill kupita naso maboma akonze misewu, akonze zamadzi, akonze zamagetsi, akonze za zipatala, akonze za masukulu, zachitukuko zabwino dziko lonse la Malawi. Imeneyo ndi manifesto yabwino. Chotero Mulungu amawa, Mulungu amawa, mukavote mwanzeru. Musavotere atsogoleri amene alephera mbuyo mweya. Mukavotere UTM. Nione manja iwo amene akativotere ife UTM. Manja amene akativotere ife. Zikomo, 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 zikomo. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri, zikomo.